Witamy Państwa bardzo serdecznie. Dzięki za 50 subskrybów. Ja jestem Niklaus, Twitch TV Niklaus, Instagram Niklaus Pieron. To jest pani Mordora, Twitch TV Mordora Podłoga, na Instagramie Mordora? Mordora przez 2 a na końcu. Mordora A to jest Mordora A. przedpremierowo, bo dzisiaj jest... A jak to oglądacie na YouTubie, to też jest jeszcze przed premierą, bo dzisiaj jest 26. A ta gra wychodzi 29, także dziękuję bardzo darczyńcom klucza, czyli twórcom tej gry, którzy mi ten klucz podarowali. To jest polski horror Agony. Ja kiedyś grałem w demo, zobaczymy co się zmieniło, ponoć ją trochę ocenzurowali. Nie widziałem żadnej opcji włączania, wyłączania cenzury. Najwyżej bana dostaniesz. Najwyżej mnie zbanują na Twitchu i to jest tam dobra. No, to bawmy się. Tu czekajcie. Tu mamy jakieś dwa tryby, ale dostępny jest tylko tryb przygody. No to gramy w przygodę. Na pewno nie wygląda tak jak miała wyglądać. Ty też nie wyglądasz tak jak miałeś wyglądać pewnie. Nowa gra. Mamy poziomy trudności łatwy, normalny i własny. A czemu normalny jest nie... A, jest dostępny. A własny? Aha, bo tu sobie wybieramy takie coś. Brzydale z was. Chyba kurwa z ciebie. Byś chciał być taki piękny. Ikon interakcji włączony, samouczek włączony, HUD. No jak wyłączony to niech będzie. Dynamiczne punkty kontrolne, łatwe opętywanie, bla bla bla. A co? Opętywanie zostanie wykonane automatycznie w chwili, gdy gracz przytrzyma przycisk. Tego nie idzie zmienić. A to może tylko tak jest pokazane, co jest, a co nie. A Aha. na łatwym pokaż, co jest? Faktycznie, jest włączone. To na normalnym. No na normalnym będziemy grali. Bo na premierę ma być łatka odcenzorowywująca. Dobra. Jak cię zbanują, przyniesie się na Smartcasta czy na Hitbubu? Na DTube. To co Rafonix. Dobra. Siema video, Mr. Atom. Nie ma lekarstwa na śmierć człowieczą, nie znamy nikogo, kto by wrócił z otchłani. Ale... Albo nasza łapa, no. The Fall. It's the last thing I remember. Chyba przebija. Memories tear apart my soul, consumed by the endlessly burning fire. The body turns again into ashes, the overlaying tissue revealing ruined bones. I fall into the blackest place, where light causes pain and darkness brings solace. Into a place which deprives one of faith and erases memories, which leads to madness and effaces the boundary between people and animals. The Red Goddess. Her shine shrouds other memories. She is the key to the gate of unending agony. She is the answer. Wow. The road that I must follow. The Red Goddess. To jest gra o tym, co się dzieje, jak popełniacie grzechy i idziecie do piekła. Użyj myszki, aby poruszać kamerą WSAD, aby ruszyć postać. No to tak. Dobra, jak działa? Zajebiście. Dobra. Idziemy po jakichś żebrach. Póki co. Jak ktoś jest wrażliwy na takie motywy, to niech opuści transmisję. Cześć, Kostela. Siema Costello. Jest fluent 60 FPS. Mam nogi nawet, pa.
A jestem jakiś cały taki... A brzydkie. poka... jeszcze tak. Kurde. Wiszą mi jakieś te... gudazy. Wiadomo jak cały bohater wygląda? Nie. Jakiś grzesznik. Hasło PayPala zmieniłem i mi suba nie przedłużało. O kurwa. Pały. Banan musisz sam z siebie. Naciśnij E, aby wejść w interakcję. A z czym tu mam wejść w interakcję? A. Mogę walnąć? Nie. A jakie? Kurde. A. Z tego sobie można brać pochodnie. 86 zł ta gra tylko, tak? To Serio? tanio. No. U. Twitch debilnie zapytał o nowe, a bo to jest technologia, nie jest aż taka mądra. I to pewnie trzeba podpalić tym. Widzisz? Siema Tuńczyk. Cześć. Komnata osądu. Naciśnij F, aby zobaczyć linię przeznaczoną. Ehe. A tam coś możesz wziąć. No. To są jakieś... Ja po tej grze będę musiał dostać... O, i to O! Ale nie popsuło serii 3, już naprawiłem wszystko. Dzięki... O, to już 14 miesięcy. 3. Dzięki banan. Ej, i jeszcze ino 6 subów i będzie losowańsko. Wiecie, to nie zachęcam, ale... Kurwa, ty. To tak trochę nie pasuje do koncepcji No. według mnie. Może używaj tego, jak serio nie będziesz wiedział co robić. No. Tu leży. Złóż ofiarę na ołtarzu. A takie mam zadanie. Serce zebrałem. Ten dźwięk taki. The sacrifice... Coś tam blood. Of blood. Chyba. Ale w ogóle jaki fajny ogień. To na Unrealu 4 No. łazi, nie? No na Unrealu to fajne gry się robi. O, tu coś. A Verities wszystko pisane na Discordzie. Ja przepraszam, ale gówno widać. No ale wy widzicie tyle co my. Siema Olek. Dobitaj sobie plus 18. I w sumie? No w tytule dam. Plus 18. Bo piekielne motywy. O. Cześć Pawlos. Mam świadków. Słuchajcie, pierwsze i ostatnie ostrzeżenie. Niepełnoletni, i wrażliwi i kobiety w ciąży odejść od monitorów. I mam teraz świadków, że przestrzegłem jakby co i... Chuja mi zrobić. Dobra, tu jakieś... A to jest baba jakaś. Ty już się zabiłem? Nie, jeszcze nie. Siema troller. Ja pamiętam jak grałem w demo, to były takie momenty w tej grze, że ja w ogóle nie wiedziałem nawet gdzie jest góra, gdzie jest dół. Takie wszystko było, wiesz, Co? podupcone, że się myliło. W piekle nie jest jasno. No, chyba nie. Czemu kobiety w ciąży? Co? No, już się stopiło? Ale jaja. Ja zostanę. Czegoś tutaj brakuje. A czego tutaj brakuje? Gra spoko, ale długa to jest... Uuuu! Pani Tuńczykowa sprezentowała panu Tuńczykowi subskrypcję. Dzięki pięknie, pani Tuńczykowa. I to jest zdrowy konkubinat. Pamiętajcie, każdy sub przybliża nas do wyjścia z piekła. Po prawej jest dziura. Co ty dupisz? Kiedy bo nie nadążam. 15 godzin to serio długo.
Znaczy powiem wam tak, nie wiem czy ja, bo ja jestem wrażliwy chłopak, nie? Ja nie wiem czy ja 15 godzin przeżyję piekła. Patrz jakie mam ręce brzydkie. Takie jakieś, Mroczne. jak z kopalni. A tu jest coś. Dobra, kliknę se to. Aha. I podpowiedź przeleciała przez ścianę. Gra nie jest straszna. No nie, ale jest taka... Jest kurde o piekle. Takie schizowa. No. Tu chyba, o. Patrzcie to. Ręce. Okej. Czy uważasz, że w życiu potrzebny jest Jezus, aby nie zwątpić w cel istnienia? No, w sumie to tak. Jak najbardziej. Ale fajne. I tu na przykład teraz ja już nie wiem, gdzie jest co. W ogóle nic tu nie widać. A, otwarło się, dobra. Zwiększ gammę, synek. Kurde, to jest ciemna gra, nie będę zwiększał już, bo to jest oszustwo. Tu ma być tyle widać, czyli gówno. Byliście kiedyś w piekle? Nie byliście, to nie wiecie, to tam właśnie jest pewnie tak ciemno. I już są opcje, kurde. W prawo, w lewo. Baba jakaś ryczy. Siema, masz nową panią. Co? Jaką nową panią? Co ty dupisz? Tu ktoś leży. Jesteś moim niewolnikiem. Ja twoją panią. Siebie zgnitym jajem. Byku, dupnij se monsterka. Dupnij se. Ja dalej nie wiem, a jak się ostatnio pytałem skąd się ten mem wziął, to mi nikt nie mógł wytłumaczyć za bardzo. Ja też nie wiem, ale jakoś śmieszy mnie. Że to BDSM, byku, dupnij sobie monsterka i że to takie śmieszne. Kiedy masz pochodnie, masz rzucić do podpalenia których obiektów? Wciśnij blisko... blablabla. Na razie wszystko wiem. O. No pal się. Siema Niklas, pierwszy stream od roku. Jak ja bym przyszedł na streama pierwszy raz od roku, to bym z mety suba dał. No to tak by wypadałoby, nie? Na przywitanie takie zadośćuczynienie, prawda, żeby uczcić. I w ogóle całe te... Wszystko spalimy. A! O! O, Dziadu. It's you. I knew it. I knew you'd be here. Demonidias, dzięki za rajda. I za hosta. Dead. You're dead. We're all rotting here Cześć, because Corliss. of you. Nie pamiętam typa. I should have killed you when I had the first chance. My whole family died. My family. My family. I no longer remember. But you, I won't forget. You're gonna fry here.
I się typs schajcował. Dangomar, my tu jesteśmy, żeby grać w grę, a nie prowadzić teologiczne dysputy o tym, kto jest wierzący, a kto nie. Serio. Daj pan spokój, nie męcz pan. A co to takie fajne? To mi się podoba. Spalić kogoś w piekle. Taki paradoks. Mogliby zrobić grę na szczałki i wsad. Gdybyście zagrali jak się kiedyś grało. Ja. Jeden łazi, drugi strzela. Wróciliśmy de facto do punktu wyjścia, ale chyba teraz mogę tu dać serduszko. No i to. Memories. Sanctuary of falls and agony. So much sin and flesh. It's so disappointing. Patty przejebane. Dymy. O kurde. Dziobą. Ty, a jak oni giną, to gdzie idą po śmierci? Nie należy tyle myśleć. A, powiem wam. Au. Ale piszczy. Ciężko. O. Jak wygrał na VR. Siema Pawelus. Ta gra to kisznik. Co to jest kisznik? Udało ci się odnaleźć owoc Poznania. A ciekawe czy jest owoc Krakowa na przykład i owoc Bytomia. Level jest symbolem grzechu. A to się zgadza, że Poznań. Dla ciebie jest czymś wyjątkowym. A, mogę sobie rozwijać postać, fajnie. I tu zerwał te jabłko i kurwa. To na pewno było jabłko. No, chyba ja. Pa, i Prędzej teraz. brzoskwinia. Dobra, jak się teraz robi te? Owoc Poznania. Rozumiesz? Zwiększa czas wstrzymywania oddechu, a ja jeszcze nie wiem. Czy mi będzie potrzebne wstrzymywanie oddechu. Możliwe przetrwanie słabych ataków. Pozwala graczowi opętać. Klikło mi się. Ale to już się zrobiło? No chyba tak. Hehehe, brzoskwinia. A? Wbiłem na ostatnie 40 minut świętowania moich urodzin. O kurde, to wszystkiego dobrego. 100 lat, 100 lat. Swoje podróży napotkasz wiele przygód. Czasem wystarczy wykonać krok do przodu, aby odkryć nową ścieżkę. No nie jestem przekonany, czy tu powinienem krok do przodu wykonać. Jutro niedziela handlowa, tak. Można handlować. No ja wykonam krok, ale myślę, że to jest zły pomysł.
Już. O, jestem na dole. Piwko do kulturalnego streama. A propos spożywania. Dziwna praca kamery czasami. Ogółem większość rzeczy tu jest dziwna. No to przedpremierowo, nie? No, Kiedy to ma premierę? za 3 dni. Może coś się jeszcze zmieni. Ja pierdzielę. Że mi się w Blade'ach was z takimi rękami tu chodzą ze ściany. To mi się podobało tak. Można sprzedać ziomeczków na komendzie. Są. Ale tam po lewej coś się świeciło. Czekaj, bo tu chłopak. Eyes. They don't have eyes. And yet, they react to any sudden movement as if they saw everything. Twarz wagina z zębami. Once I saw one of them give up the chase for meat because fire was more alluring. Maybe he just wanted to warm himself. Och, ty na chipsy. There is something Tak? in fire that attracts No nie these mam beasts. empatii. Całe szczęście. I O tyle won't zdrowsi. become too Ale mamy attached kuksu. to that torch. Don't become too attached to fire. You too? Why? The cathedral on the hill. The cathedral of bones, of corpses, of bodies like yours. Millions of bodies. You will never learn. Że Polacy taką grę zrobili. Taki religijny, bogobojny naród. Takie bezeceństwa. Fu! Można popatrzeć. Zapamiętano sigil. Mnie już oczy bolą, to jest kurde męczące. Nie no, tamten dziad spłonął, to na pewno nie jest ten. To jest to samo. I o co to chodzi? Nie wiem. Tu jest jakieś... Odnoś odpowiedni znak i demali brakującą część, aby dopełnić rytuał. Aha. Rysuj. Znaczy, że mam to namalować? No. Ale jaja. Macie elementy te. Warto było w pańcie malować za bajkę. Same się puściło, to nie ja. Coś stało. Zebrano czaszkie. Jezu, tu jest ciemno i męcząco. Nic tu prawie nie widać. O, a możemy sobie przecież wziąć ogieniek. Nie przyzwyczaję się do ognia. Jakie jaja. Wygląda jak z apokalipto trochę. No. Epilepsji można dostać. Siema Miczu. Cześć Miczu. Słaba ta gra, nic się nie dzieje. Jak się nic nie dzieje, jak to piekło jest, co ty byś chciał jeszcze, żebyś... Patrz! Widzisz to, kurwa? Mało ci jeszcze? Serdusze ma kolos. Od razu wiedzą, jak mój nick czytać. Mitchu. A jak go można inaczej przeczytać? Mitchu. Majczu. Mithiu. O kurwa. Build you only the most beautiful temple. Ty baba jakaś. Promise, when I dissolve,
I'll build you. I'll build you, O Lady, the most beautiful temple. I promise. When I dissolve, I'll build you. I'll build. Cycki, nie patrzcie. I'll build you, O Lady, the most beautiful temple. I promise. When I dissolve, I'll build you. I'll build. Bardzo spoko, familijna gra generalnie. Koleżanka streamerka czy kto? No ja Mordora ogółem jestem. Ogółem. Ogółem. Dobra, bo się już się gubię. Pierwsze 20 minut gry, która trwa 15 godzin. To może być ciężkie, powiem wam. Kurwa. Demony polegają na swoich zmysłach, nauczy zrobić... Siostra bliźniaczka z innej matki. Ja No, pierdolę. Miczu. Muszę to wywalić, jak to się wyrzuca? Tu się oddech wstrzymuje. Ale przecież... Jak ja mam tu grać tak? To jakieś jaja chyba są. Idzie A tam. pochodnie gdzie masz? No wywaliłem, bo one idą za ogniem, nie? A. Nichts. Kurwa, no trzeba tamtędy. Mnie mylą z Mubotem. Aura jaja, no więc... Łazi tam kurwiszon. Czekaj, gdzie ja waliłem tą pochodnią? Teraz by mi się przydała. Paty inny wylej na kompa. Spokojnie. Straszyła wygląda jak coś, czy źle kliknąłem. Haha. Opierone. O nie! Nie, rób gwałtownych ruchów. Mówił. Reaguje na gwałtowne ruchy. Dobra, kurwa. Teraz będzie lepiej. W agony No hej, śmierć wiecie, jest to- jedynie częścią twojej podróży. Użyj swojego astralnego ciała, aby odnaleźć i opętać podatne stworzenia, zanim twoja dusza zacznie zanikać. O kurde! Ale jaja. Spoko. Siema Gosia. Cześć Gosia. Jaka fala? Ale czemu mnie tu pytasz? Skoro Niklaus ma 1,5 metra w kapeluszu, to ile ma Mordora, że da się złapać na jego urok? No jak, 1,20 m. Proste? Jesteśmy karłami generalnie. Tak naprawdę to my jesteśmy na stojąco teraz. Papa, szkocka pala. O co chodzi w tej grze? No, żeby z piekła wyjść. Chyba. A ciekawe, czy da się to opętać. Da się. Ale to sorry. No i co, kurde? I chyba się nie udało. Jeszcze raz. No i opętuje. Widzisz coś takiego? Nie, Chyba się nie nie idzie. Nie idzie opętać go.
tego, jej. W ogóle ile ich tu jest? To już jest... A, bo mi się dusza kończy, że tak powiem. Ich tu jest strasznie dużo. No nie, niech mi to tak nie miga, bo się pożygam. You disappointed Cześć, me Lord. again. Let me take the memory of defeat away from you. O kurde. Bardzo taka... Stópki. Bardzo przyjemna produkcja na noc do młodzieży. I szczególnie z kręgów tych ministranckich. Romantyczny wieczór. Marianki i tego typu motywy. Dobra, tym razem nie wyszło. Ała. Patrz, masz ładną koszulkę, widzisz? Dzięki. Aj, to daj suba. Za koszulkę. Ogółem gra dla ksiądzów. Ciekawe, czy Dawidowi by się podobała. Ale Dawid, ty już żyje w świecie RP. On już... Ja wam powiem, że już jest źle. Ja go namawiałem na wódkę przedwczoraj, on się w ogóle nie odezwał do mnie. Mi się wydaje, że on już woli żyć w świecie GTA RP niż w ogóle z domu wyłazić. Oni oboje chyba już są straceni. Szkoda. Młodzi ludzie. Młodzi ludzie w gruncie rzeczy. A to jest ta baba, to jest... Byłam na Avengersach. Aktyw płytę kartę, zbieraj statuetki. Dobra, potrzebuję to. I w sumie wolę Marvela od DC. To już pod chorobę psychiczną podchodzi, co by nie było szkoda. I trochę tak. Dawid umarł, narodził się Diego. Nie ma już Dawida Bączkowicza, teraz jest Diego Lares. To już trzeba się z tym go... O, patrz. Szaszłyk. Ciekawe. Cześć. Zjem ci kolegę. Co ty, Mati, z tym robisz? No bo... Już nie chcę tego lodu. Patrz, jakie wielkie palce. Ulubiona postać? Ciężko powiedzieć. Kiedyś tak bardzo lubiłam Ironmana. The Red Goddess, the only one. There's nothing she's Gdzie zaś te kurestwo idzie? Avengers fajne. Ale ostatnia część... O kurwa, ale się Ja to lepiej postawię. Siema, Patit. Myślałam, że to do mnie. Co? Patty. Patit. A nie idzie tymi... No i teraz ja zaś musiałbym kogoś znaleźć. Tych nie idzie przejąć. A spróbuję jeszcze raz. Nie byłam na Deadpoolu, Deadpool mi się nie podoba. Jak dla mnie humor na siłę taki tam jest. Już nie gram w CS. No nie, tych nie idzie poprzejmować. Ale to kogo idzie w takim razie? Tu też, no i już mi się robi gorzej. Siema, Luki Tuki, co za pani? To jest pani Mordora. Kurde, to jest trudna gra, to trzeba mieć wyższe wykształcenie do tej gry. Forget about this defeat. Sorry Mordala, jeśli nie znasz jak tak mówisz. Coś No. źle robisz. Nie, dobrze robię, tylko ich się nie da przejąć. Ja niepotrzebnie drugi raz próbowałem. A muszę lubić Deadpoola? Siema, Pad. Planujesz w Postscriptum grać. Znaczy, na pewno go nie kupię, bo wydałem już 90 zł na bataliona, który jest... Nie wiem, nie powiem brzydko, jest bardzo zły. Wydałem 90 zł następne na Hell Let Loose, w którym na razie nie ma ani jednego serwera. Także na Postscriptum już hajsu nie wydam na pewno. Dobra, podejście numer 3. No to dobrze, buzaku.
Do tej gry trzeba mieć, to właśnie, trzeba być po kulu do tej gry. Trzeba mieć teologię, trzeba mieć skończoną. Pewnie zakupi Batka 5. Nie, Batka 5 dostanę pewnie, to nie będę musiał go zakupywać. Na szczęście. Ktoś do mnie mówił, że gdy będę palił, to nie urosnę. Jak większy nie będzie 21 cm. Co ty pierdolisz? Nie upija mnie. Siema, Patrycho. A jeśli chodzi o Deadpoola, to filmu nie lubię. Po pierwsze. Kurwa, Patty, ja okropnę przy tej grze. Nie, muszę sobie rozjaśnić ją trochę faktycznie. Jest tu gamma gdzieś? Ja nie jem! Królik! Ja nie jem! Dzisiaj tylko tego bajgla zjadłam i kanapki o 8 rano. A bajgla jadłam, jak to było w pół do 7. No. A, nie zaakceptowałem. Siema, Metejut. No sorry, Wojtas. O! Trochę oszustwo, ale cokolwiek teraz widać. Co to jest bajgel? No to jest bajgel ogółem, taki z dziurką. No. Taki Siema. jakby burger, ale z dziurką. Tak wygląda. Jadłam z kurczaczkiem. A to w porządku. No hej, hej, królik. Dobra, i teraz... A to jest to? Nie. Jakiś inny. To jest podobne do ciebie, jakieś facio. Ej, kurwa. Coś mu wisi. Jaki Janusz? On nie ma oczu? Aj, Jezu. Biedny. Show me what you taste like. Will you give us a taste? Just a bite. Nie. O, ręka. Zebrano prawą rękę. No okej. Tu musimy zrobić punkta kontrolnego. Bardzo przyjemna, powiem wam, produkcja familijna. Zapanie będzie często bardzo... No nie, no czemu, no co chodzi, no? Dlaczego? Jest zniszczalny wąsik kościoła. O, tu idzie chyba przejąć. Janusza? To nie jest Janusz, to A jest nie. babka. Brzmiącki. No. Dzieje się to coś. Myślisz, że to takie łatwe? Opętać kogoś? Nie wiem. Nie wiem, czy ja dobrze robię. No, trzymam klawisz. Jeszcze coś... O. Nie, no nie, zaraz. Bo tam było, nie, łatwe opętane i trudne opętanie. I ja zrobiłem, ja dałem te trudne. Ale nie wiem, co ja tu mam zrobić innego jeszcze. No kurde. Czy ktoś wie, o co chodzi z tym opętywaniem? Jak? Myszką trzeba najechać. Myszką najechać, ale na co najechać? Na to coś, co jest? Jak coś, bo w jednym momencie coś się tam robiło takiego. No kurwa. O. Musisz w ten wir takiego. No. To nie jest takie proste. O, te dźwięki takie. O! No i się nie udało w końcu.
Jeszcze raz. No kurwa. Dzieci, ta kamera leci. Ty nigdy kobiety nie miałeś. No o co chodzi całe te? Coś tam pod koniec się dzieje nie tak. No. Koniec. Nie gramy dalej, bo nie umiem opętać baby. Co ja robię nie tak? Akcja wylew. Co ja robię źle? Jest. No! Nareszcie, dobra. A to jest Andrzej. Janusz. Andrzej Janusz. Tak moja teściowa mleska. Baby się nie opętujesz. Dobra, idziemy. Wy się nie opętujecie. Bo baba już jest opętana. The Red Goddess, the only one. There is nothing. Ja muszę klikać za chwilę, bo ja się tu tracę. The Red Goddess, the only one. There is nothing. Red She's the Goddess. only one. Kurwa. No, jestem cicho, nie oddycham. Ale trochę takie outlastowe to. No. Czy chcę być opętana, czy jednak może nie. Kto jest głównym bossem? A rób se co chcesz. Kurde. No, najgorszy z piekła człowiek. Byłam na jem. Pewnie Mao Tse-tung, albo coś takiego. Spójrz w dół. Ja pierdzielę, to jest trudna gra, mówię wam. To Polacy zrobili trudną grę taką. I już mi się kończy dusza i ciuli, dobra. No to jest, kurde. Pochwogłowowe potwory. Dobra, niech już mi się ta dusza zepsuje. Może te potworki musisz opętać. Nie, je trzeba ominąć, ich się nie da opętywać. I właśnie w tym Da się jest zmienić. problem. Skąd pochodzi pani Mordora? Stąd. No już się skończy się duszo, no bo mi się pożygam zaraz. Bo się chowałam, Miczu. No. Siema Filip. Disappointed again. Ciao. Let me take the memory of defeat away from you. Lud. Paty się nie chce stopić miecz. Nupel. Kto ma rozum, niech liczbę bestii przeliczy. Liczba to bowiem człowieka. Weź nie mlaszcz, bo stuleje popękają na amen. Waginodemony będzie można opętać później. ASMR. Ja. Ej, ja jestem w innym miejscu teraz jak wcześniej. Chyba. Tu wszystko wygląda równie źle. Fifi kojarzy mi się z taką Hemingwayem. Mi się kojarzy z tym, z rodziną zastępczą. Tam był Fifi. No my tu byli już, to się coś cofło mnie dalej. Może to jest tak, że jak się dużo ginie, to cię wycofuje więcej.
No tu już to chyba tak jest właśnie. O, jaki zmartwiony. O, przepraszam. Zepsułem go. To jest drzewo czaszków. Jakaś gra o snowcu? Tak. Tak to tam właśnie wygląda. Piekielnie. Z czego tu się tak świeci? Nie wiem. Może od tamtego takiego ognia fioletowego. Nie 15, a 20 godzin gry. Ja nie wiem, czy ja to przejdę. To się wydaje, kurde, męczy bólska gra. Niklaus, dawaj RP. Nie no, co ty ode mnie chcesz? Mało wam serio streamerów, kurde, w GTA RP? GTA RP streamuje Bonkol, Łosiu, Kycu, Sakebini, Lukas Bully, Niedaradek. Więcej grzechów nie pamiętam. Więcej streamerów nie znam. Streamuję tą grę 80% streamerów, których znam pewnie, albo więcej. Tam jest coś. A to ja już czytałem, to mnie tak... Ej, jestem na samym początku? Co? Ale żeby tak Niedaradka mieć. Już. Będzie mnie gardło bolało rano. Trudno. No to ja w tym tunelu... Jezus. I nie mogę sprintować, o mogę. To już było. No, puśćcie mnie tam, nie robicie jakieś jaja. Jest to forma dolarów z Pixelboxa, tak. Forma miecza. Czy oni są parą? W sensie chodzi o stan skupienia? Że ciało stałe, ciecz i para? To nie, to my jesteśmy ciała stałe. Siema Wolfeo. No tu już wziąłem brzoskwinkę de facto. Tu trzeba spadnąć. Ej, ale... No właśnie. Zarys fabuły. Jestem w piekle. To jest zarys fabuły. Bije się po głowie. Aha. Cykany. O, to chyba ja poprzedni. Ale dziwnie ta krew? To jest krew. Chyba tak. Siema Dziwnie, bezdomny z Torunia. tak. Znaczy to... Taki fajny ruch, ale Przy nogach się powinno tak ruszać. jakby opóźniony taki. No. Wakcynacja mózgu słaby. Siema Rafał. Cześć, Rafał. Podejście numer ogółem 500. Tu są 2 checkpointy do zrobienia, tylko tam łażą te kurwinoksy. No, czaszkie, to ja wiem. O, jak ścięło. Mam czaszkie. I teraz co? Na kucaka. Pomalutku. Jak się pojawią, to po prostu stój. To jest baba. The Tam red też. goddess, the only one. There is nothing. She's the Baba. only one. The red goddess, the only one. There is nothing. Kiedyś się she's the tym only one. interesowałam, Miczu. Bo one są ślepe, nie? No jak się ma pizda czy tom.
Vagina. Dobra, na kuckach. Narząd płciowy. Narząd płciowy żeński rozrodczy. Zamiast oczów ogółem. To się źle widzi. Zamiast twarzy. Nie wiem, czy ja tędy przejdę tam? Shit. Nie wiem, czy nie wejdzie na mnie. Słyszałaś? Bo mi się oddech skończył wstrzymywać. Ja pierdzielę. O, to moje nogi i to ja. Jezu, jakie to jest... To będzie... To będzie długa podróż. Oczy mu pisną zaraz. Jest takie powiedzenie? Pierwszy raz słyszę takie powiedzenie. Ja tak samo. Tu chyba takie te ośmiornice to jest to, co ja mogę Albo nie. No nie migaj mi, no tu baba gdzieś była do przejęcia. Baba do przejęcia. Kurde, powiem, no to jest trudne, no. To nie jest Cyce tak. jak donice. Free you Może w from podstawówce my mnie to prześladowało. Każdy dźwiga swój krzyż. Hej, fajnie tu. No. Ale bufory. Ale bimbałki. Patty, ty już nie pijesz. Chcę jeść. Chcesz jeść? Chcę jeść. Co chcesz jeść? Zazdrościli mi woja. Koledzy cycków? Ale to jest dziwny koledzy. Znaczy, był taki... Dalej jest taki portal Ask.fm i tu dostawałam takie wiadomości. Co jak donice? To tamto. Fajnie. Patty, a ty chcesz jeść? No? No ja coś zrobię. Masz kabanoski? No. To ja sobie radzę. Tak? Weź se chleba, bo mi wszystkie zeżresz. Żeby powiedzieć, że nie masz. No ale mam. Chyba. Chleb jest w szafce pierwszej tej od lodówki, tej wyżej. Dobra, podejście numer 1 000 000. The Red Goddess, the only one. There's nothing. She's the only one. The Red Goddess, the only one. There's nothing. She's the only one. The Red Goddess, the only one. There's nothing. She's the only one. The Red Goddess, the only one. There's nothing. She's the only one. The Red Goddess, the only one. There's nothing. She's the only one. The Red Goddess, the only one. There's nothing. Siema Lichten. She's the only one.
The Red Goddess, the only one. There's nothing. She's the only one. Przestań gadać. The Red Goddess, the only one. There's nothing. She's the A, only to jest one. chyba tak, że jak jej zdejmę ten The Red worek, Goddess, the only one. There's nothing. She's the only one. to potem mogę się przemienić w nią, jakby co. A, tu się idzie kryć. W tych takich... No. No nie oszukujmy się, to jest szpara. Znalazłaś? A widzę, że znalazła. Spory. Tu coś jest. Nie! More bodies are wandering around inside. More of those like me. Looking for pleasure, looking for a priest. Jakie ciągle jadła? Cześć Lichten. Jakie ciągle jadła? Jak ja dzisiaj taki, kurde... Nie zjadłam tylu kalorii, ile powinnam zjeść. Widzicie tam, jakie pół lodówki. Ledwo wszystkie kabanosy, jakie były w lodówce. Rzymloka jej daj. Skąd ty znasz takie słowa? Ale grube. Wszystkiego dobrego. Mogę ci tym bić. Nie. To jest... W swoim wieku też jadłem i nie grubem. Patka, patrz tam jako. Ja grubne jak jem. Właśnie, bo za minutę zaczynasz nabijać bilans kaloryczny już dla niedzieli. To muszę szybko zjeść. Dziękuję. Mam. Chce się wrócić. Potem niech będzie. Kurde, taki Bebzon ma dzisiejsza. Co? Najedzony. Jakie znowu spodoba? Wychodzę stąd. Ja nie wrócę się, nie chcę mi się wstawać. Nie, Patty, nie chcę. Wiem, że Nie chcesz. chcę. Nie chcę do ust brać przy ludziach. Jak gej. Gosia, on nie chce. Nie zapomnij o kogonie. Już mi wyrąbało bęben Pepe. Bierz do już poza kamerami. A Boże. co, jesteś zainteresowany? No to jest buzaku. Jaki gej. Siema Ravenus. Co? Dobre? Dobra. Poszły? Królestwa piekielne. Siema suspekt. Cześć, aspekt. Ja u siebie to na każdym chyba streamie jem. Wolę jednak kobiety, a ty? Nie, ja wolę synków. No kurde. Wszystkie sklepy,
zwykły, jak ten kabanos. Powiem tak, jeżeli wam się kabanos kojarzy falicznie, to współczuję waszym cechom fizycznym. A kabanosy kupuje się od razu, wcinasz czy je podsuszasz. Znaczy, no ja to kupuję, daję do lodówki i potem jak jestem głodny, to jem, nie? Dobra, spadamy. Ile jem dziennie posiłków? Ile się da? Wcale nie. Ostatnio jem po jednym posiłku dziennie. Dzisiaj to zjadłam te śniadanie, Jest tego to- bajgla. Jest to pizza o średnicy I to- 60 cm. Spadaj! Wychodzę, Nie, siedź, Wychodzę, siedź, bo wychodzę. nie rób zamieszania. wychodzę. Siedź, Nie dotykaj. siedź, Wychodzę. siedź tu. Siedź, bo... Obrażam się. We're here, guilty. We're all guilty. You can't believe anyone. Zostaw to. We're here, guilty. We're all guilty. You A can't ty believe hobo, anyone. teraz będą momenty. We're here, guilty. We're all guilty. You can't believe anyone. We're here, guilty. We're all guilty. You can't believe anyone. Wyszło jak ze studia, jak Tomasz Hajto. To są właśnie te momenty. Czekajcie. No, żeś mi przyczasła kabel szklanką. Przepraszam. No. Nie krzycz na mnie. Co tu stoi? To jest ten... To jest ta zła? No widać takie rogi, widzisz? No nie palcem. No- No bo to monitor za 2000. Nie wolno. Jak mi raz Dawid palcem go dotknął, to myślałem, że dostanę zawału. No ale to jak ja mam przejść niby tamtędy? Baby, ach te baby. Ja ją rzucę pochodnią. Pa. No sorry. Siema, czekaj. To kostka mnie boli. Gucio jest dalej niż ty. Ja nie mam pojęcia, kim jest Gucio. Nie wiem, o czym do mnie mówicie. I żyć, lord. Ale fajny zarys. Muszę ciul na tym. A, pszt. A to jest jakieś te... skamieniałe. Baited. Kurwa, ktoś tu idzie. Nie, proszę, nie. A, bo ja to rzuciłem i to poszło do ognia. What's the matter, old man? You feel lost. What's the matter? Fulfill the ritual. Bring together all of the skulls and escape from this mind maze. Faktycznie poszło do ognia. Co za gryfne dziewczę? Za młody jesteś na takie pytania. Nie, kucaj, kucaj. Co się wykończa w tej grze? Dotarłeś już do jakiegoś? Tak. Do jednego więcej niż wcześniej. Czekaj. Skąd masz tę gierę przed premierą? No od twórców. Nic prostszego. Tam coś jest. Opary z tłuszczu. Na mnie patrzysz! Co? No, tak się popatrzyłem.
i gęsty swąd palonej krwi wypełniły komnatę duszącym dymem, który wżerał się w płuca, przytępiając zmysły Patty. Nareszcie lepiej dostrzegam ich sylwetki, czuję przyzemny dym, Przykro mi się zrobiło, powiem. Co ty dupisz, Patty? Nie, ale nie wstawaj nigdzie. No ja się za każdym razem widzę, otrzyma wyobraźnię mikrofon, który się w tą szklankę przewraca. Czy jej mama w ogóle wie, gdzie jest? Nie. No nie. Co pan? Dałam dzisiaj snapę, że mnie porwano. Po co? To się bierze? Nie. Czemu, co mi się odwróciło? No nie, no bo to... No i po wszystkiemu, no. No nie mam nawet gdzie ucieknąć. Ogółem genialne. No tych nie mogę, no tu nie mogę. Tu mogę. Siema wtornica. Cześć, wtornica. Fajne są. Tam trzeba iść. No i tu łażą. No i to jest takie... trudne. To mówisz, że będzie łatwo. Myślałem, że będzie łatwiej. W demie było łatwiej. Cii. Cii. Czemu te potwory mają takie cycory? Nie wiem. A co, że potwory to mają od razu nie mieć? No. Jaki tytuł taka gra? No coś w tym jest. Znacznik na mapie, tylko Legia Warszawa. Czemu ona mi wstaje? Nobody's perfect. Perfect. Tak, Miczu. O. Jedziesz na Gamescom. Jasne. A zapłacisz mi. Dodatkowa zawartość w galerii gry. Super. Ej, ona się... Odra Opole. Odra Opole. Ona się tu Chcesz nie... pół? Co? Kiebanosa? No. Nie. Ja sobie koksu zrobię potem. A właśnie. Cześć, Węciok. Kwarty jeszcze kuksu. Siema. O której? No nie wiem. A co? Stajesz na... Bo też mam smaka na Stajesz na koksu. 6 do roboty. Odra Opole jak ja. Kiedy idziemy na mecz? Perfekt. Offer what you possess. Ten klip szanuje. Everything will change. Lord! Chcesz się bić? Chociaż jeszcze chlebek został.
Tu to byłem. Przecież to już... Jamnik? To już... Co? Jaki jamnik, jak to jest? Nie topasz. Przecież ja już to malowałem. Legia, kurczak. Koksy z kabanosami zamiast parówek, albo z parówkami to ja ten... Wiadomo. O plule. Jajor. A, to my wyszli z drugiej strony po prostu, ale to miało dużo sensu. No i dalej mam tam do zrobienia 2 te checkpointy. Jezu, jakie to jest męczące. O, ale mają wielkie. A Legia, kurczak. Siema Samowski. Kapuśniaczek z kababem bożym. No i tu Ej, dobre to jest. No. U mnie Patty wszystko jest dobre. Klasa produkty, a nie jakieś tam gówna. Jak mam dojść do tamtego? Ja, to jest chyba tak, że jak im się z łeba ściągnie ten worek, to można ich potem przetegowywać. Zaopętywać. To było te? Całe te? Całe te? Masz karony? Mogło tak być. Siema Pyrka. No i tu jest coś. I tu mnie ostatnio zabieli. Naprawdę. Dziękuję. Nie wiem do dziś czemu się mówi naprawdę, ale się mówi. I ja tu daję ogółem czaszkie. Younger, bana chcesz? Ja mam... A ty nie uruchamiaj się ogółem. Wystarczy, że u mnie tak piszą. Ale to kliknięcie się z tym jękiem zgra. No i co? I tu zrobiłem. Dziękuję, Sami. A tu jeszcze trzeba więcej chyba, tak? Dziękuję, Węciak. Nie, o co im chodzi? Nie. Dałem tu serduszko. No o co tu chodzi, no? Dobra, widocznie trzeba zrobić jeszcze tamten. Co tam pajace? Jajco pajacu. Dobra, idę. Ej, w sumie bym sobie wziął to, jak przyjdą te maszkarony, to rzucę i odwrócę uwagę. O, siema Mordora. Siema, Mordora. Jakaś baba krzyczy wyciągnij, to skojarzenia mam jednoznaczne. No to jeżeli skojarzenia masz jednoznaczne, to należy się skonsultować z lekarzem lub farmaceutą. Masz jeszcze jedno miejsce. No wiem. Co mnie ominęło? W zasadzie to ciężko stwierdzić. Patty! Kurde, nie wystraszyłaś się. Boję. Ale to jak jest, to się nie wystraszasz. Nie. Zjedz coś, bo wyglądasz marnie i chudo przez tego Far Cry'a. No ja jestem taki zabiedzony. Uciuśki. Strincept. Pa. Bęben. Ni bęben. Te kurestwo tam jest, a ja tędy nie przejdę pewnie. W normalnym życiu człowiek by przeszedł przez to. The goddess will suck the marrow out of your bones. Lee, you Jestem won't. zaskoczony. She and her suck-ups will devour you. You'll see. The
goddess will suck the marrow out of your bones. Piwny bebzel. Nie mam piwnego bebzela, ja nie piję tak dużo piwa. 2 dziennie to jeszcze nie jest jakoś tak super dużo. Sheener's suck-ups will devour you. You'll see. The goddess will suck the marrow out of your bones, to eat you up. Sheener's suck-ups will devour you. You'll see. The goddess will suck the marrow out of your bones. They'll eat you up. Sheener's suck-ups will devour you. You'll see. Dobry jestem? Powiedział? Ła? Ten beblał. Czekaj, no, ono. A! Dobra, mamy to. It's so exciting to see how you evolve. Another took so much more time to do this. Godzina 16 gry, pewnie mamy przejśćnięte 2%. Nie da się jakoś sprawdzić? Nie ma na Zobaczymy potem. menopauzy? Nope. Wiedza 8, dusza 1. Zobacz umiejętności. A ja nie mam w tej umiejętności w tej? Albo zmarłeś, nie? To tu sobie głos, to I dźwięki to wezmę. duszy. Dobra, dusze na to idą. A wiedza na co idzie? Nie wiem, Patty. Siema, Xixtus. Cześć, Ksextos. Dobra, ale cichsze dźwięki to jest... To jest przydatne. Poszlak by to trafił. Lord! Nie prowokuj mnie. Patty, weź się nie uruchamiaj. Dobra. Pa. No mają ogony? No jak to diabły. O shit. Siema, reason to kill. Naprawdę. Zweimal. Nie było kichnięcia. Nie? To co symulujesz, robisz ludzi za błozna. I co prank. Powiem wam tak. Okej, Aureja. Grałem w prostsze gry. A my se chcieli jeszcze na tych LEDach dać czerwone światło, ale tak oczy bolą, że masak... A to ciekawe, jak to pasowało do klimatu? To możesz dać przecież ten. Co? Mniej świetlisty takie. No. W sumie pasuje. Dlaczego Dawidka zdradzasz? Ja Dawidka zdradzam? No bo żeby życie miało smaczek, Raz dziewczynka, raz chłopaczek. exactly. Mi to nie przeszkadza. No i to jest XXI wiek i tak trzeba żyć. No ale co jest? A tu. Będę krzyczeć. Jak coś. Niklas, czy chcesz dostać ten prezent urodzinowy? Jaki prezent urodzinowy? Nie wiem, ale chcę. No i co? I zrobiłem? Tu dałem? I co? Jeszcze jest masz jeszcze- coś dać. A. No nareszcie. Wytyfę Miczu. Co tu się ogółem... Nie, z daleka to wygląda obrzydliwie. Z daleka, popatrz do siebie. Ej, mam jakieś takie chyba ładniejsze nogi mi się zrobiły. Nie jesteś babą? Takie mniej trupie.
Siema, The One. O, cześć Deła. Jakie wielkie kroki, jak w Outlaście. Takie właśnie No właśnie tak dziwnie strasznie biegali. odlastowo mi wygląda, Bo to nawet ta łazi kamera. bo to na Unrealu łazi. To A. wszystkie takie będą podobne. You pathetic old man. Patty, ty masz zadanie. You don't think someone like you can Nalej beg mnie for wódki. mercy, do you? Not Pół na pół? sacrificing Nie, everything bo mało you mamy. have. Ino pół litry. Forget. Trochę tak. Give O up. tak. I ty będziesz obsługiwaczką. Ty jesteś barmanką. Na tym dancingu. Pierwszy ale ja raper, muszę nie dać było na- jeszcze Ja stringu. muszę dać na zielone, bo mnie już oczy bolą. Czemu ta Patty ma twoją koszulkę? To jest moja koszulka. To nie jest moja koszulka, ja nie mam takiej koszulki. Bito lej mi wódki. Dobra. Będzie O łatwiejszy. Jezus. Ale niedobre, takie ciepłe. A, ciepłe. Ale nie To ma może lodu wsadzę. już. Wsadzę może do lodówki to. Do zamrażarki to może wsać. Dobra. Tylko żebyśmy o tym nie zapomnieli, Może zaleję bo, te miecze. A dasz sobie radę, tak żeby je postawić, bo No, one się nie trzymią tak dobrze. Nie możesz ich do pełna nalać. Będę okej. kapie z nich. I takie musisz w tej szufladzie, wiesz, tak oprzeć. Wiem, wiem. Kurde, już się pokapało. Kole też wsadzić? Mm, Nie wiem. Co zrobiłam z fryzurą? Nie. Spięłam tylko włosy. Nie, kole zostaw w sumie. Dobra. Chociaż... A tu masz... Nie chcesz se dolać i se nalać jednego i schować? Bo W sumie. kole byś mogła... Ja ci naleję. Kole do lodówki po prostu, nie? A nie do zamrażarki. To mi podasz zaraz. A to wszystko na YouTube'a. Ja czuję, że będzie demonetyzacja na tym materiale. Ale to już z racji samej gry, także... To nie... Merczyś się nie da. To nie idzie. Ja sobie otworzę od razu drzwi. Weź nie To dasz do sobie rady, że... zamrażarki, a to do... Do lodówki. A weź tam... No, dobra. Co? Tamte byś mogła przymknąć. O, dobra, tak. A monetyzacja na YouTubie to można równie dobrze dostać za nic. A można wrzucić Bóg wie co i nie dostać. To jest... Ja już się tym od dawna nie przejmuję. Gucio przeszedł gierkę. Ej, zrozumcie, że ja nie wiem, kto to jest nawet. Złoty zegarek też ma. Timexa z bierzmowania. Dobra. Niektóre z obrazów ukrywają przed tobą prawdę. Faktiken. Kiedy koniec live'a? Ale nie musisz oglądać do końca, możesz już iść. Dobra. Nie wiem co się tu... Tak, pełna wersja tej gry będzie dostępna 20... Znaczy, premierowa, bo to jest pełna wersja. No. Wersja premierowa będzie 29. Teraz już mogę tam iść. Ale ja na przekór pójdę tu. Co tu jest? Jakieś flaki. O!
To nie jest pełna. To jest pełna. Tylko przedpremierowa. Mrugnąłeś? Co? No, z siłą rzeczy mrugam. Noga. Stópka. Dupnij sobie monsterka. Spokój, zidę. Jaka Mikołaj myśli, że polski FPS World War 3 zagrozi w jakim stopniu tuzom rynku BF5? Nie wiem, czy zagrozi, ale ja tą grę widziałem i grałem w nią. Także mogę wam powiedzieć, że jest jako jeden z nielicznych na świecie widziałem ją i grałem w nią. I mogę wam powiedzieć, że jest bardzo dobra i bardzo dobrze się zapowiada, serio. We're here, guilty. We're all guilty. I can't believe anyone. We're here, guilty. We're all guilty. I can't Ej, słuchajcie, believe jest taka oferta, że jak dacie suba, Patty opowiada żart. Taki, że się postupiacie ze stołków. Dziś Armageddon cię pozdrawia. Pozdrawiam również. Ładować Farm 51. Znaczy, polecam generalnie. Będzie do... Śmieszne kawały. O jakiej grze mówiłem? World War 3. Polska gra. Trochę takie coś jak połączenie Army i BF-a. Znaczy taki bardziej hardkorowy BF rozbudowany, albo bardziej przystępna Arma. O, gwiazda Dawida, to już demonetyzacja na 100. Build you over the most beautiful temple. Daj na to. I promise, when I dissolve, I'll build, I'll build. Trzeba pozdejmować im te worki. Masz śmieszne żarty? Ale śmieszne. Parzy! You can poke out your eyes. You can cover your head. You won't forget what you Kłótnia małżeńska. Chciałbym użyć. Krzyczy mąż. Ja też, odpowiada żona. To ja już nie. Koniec? A Patty, jakie jaja. Dostać się na sam dół. Ale tak po prostu? Chyba nie, to by było za proste. A to było w demie. Siema Kasia. Mążuchy. Mademoiselle. Typa, tam diabeł na dole jest. Wow. A to nie jest ta czerwona bogini? Nie no, to jest jakiś facet diabeł. Nie wiem. Tam się Cześć, gapną, Ruter. patrzcie, jakieś te... Całe te... To jest grzeszna Jakiś gra. rytuał. Trzeba iść do spowiedzi po tym. Dobrze, że dzisiaj jest niedziela. Siema. O, śmieszne.dowcipy.pl. Typa, widziałeś? Tu są usta. Buzi. Marzenie dentysty. Siema paparapa, siema egleszy. Para, pa, para, pa, pa. O. O. Co za dziewoja obok, to jest... Patrz jakie jaja, ten go ciągnie za nogi. Znaczy ta. Znaczy to. Ta jaka beka. A, no to jednak trochę bez bek. Kiedy to wyjdzie to? To za 3 dni. Ja bym się skupił tam na dole, to chyba nie odpowiedzi. Ja też pani nie znam, a chętnie poznam. No to się musicie Kasia poznać, no to się poznawajcie. Patty jestem. Kasia to jest stara wicka, nawet raz spała u mnie w łóżku zresztą, ale mnie nie było wtedy w tym łóżku. Ja wtedy byłem u mamy.
Miley Cyrus teraz disco polo. Zenek Martyniuk, słynny typa. Kurw! Również mi miło. Jaki mi cringe łapie. To już wszyscy słyszeli. No ale co, a co z tym złego? Kurwa. Ej, a co to jest właśnie takie te? Co to jest? Jakiego masz pieska, Kasia? Aha, Maybe they were no to już right. wiem, żeby do tego nie podlatywać. You're just a toy. A, World War 3, a to nie wiadomo kiedy to wyjdzie. Do końca roku ma wyjść. Cześć Leszy. Podoba mi się wieś ku Leszy. No. Fajnie go zrobili. Krowa też. Ja jestem chrzestnym psa od Kasi, no tak. Zresztą jest... rzeźniak. Seluknę. Gdzie to mnie wywaliło? Dobra, nie jest najgorzej. Jest tylko źle. Czekajcie. Ojeju! Guilty. We're all guilty. We can't save anyone. To coś było do zmiany. Jak pluszak. Niklaus, Kasia jest wolna. No nie chyba. We all. Ostatnio nie była. Na wódki cię Kasia zapraszała, a ty nie pojechał? Co ty mi tu jakieś odgrywasz? Proszę, tak mi się skojarzyło, bo Ta to... Bożeż ty mój! Ta rączki wy pomyli! Taż ja czaju zaparzyla! No bo napisała, zapraszałam na wódki. Ta pani obok ma jakiś kanał na YouTube. Nie, fanpage masz, nie? No ale No tam masz. nic nie pisze. Bardziej na Instagramie tam działam. To weź mi Kasia wyślij. Napiszę coś na... Tajuć. I tu pamiętam z dema jest taki motyw. Paci poć na piwo. Jak stawiasz? Kasia, przyjadymy we wakacje. A skąd jest? Kasia mieszka chyba, jak się nie mylę, w Tychach obecnie. To niedaleko. O. Można. Nie wiem, czy dobrze powiedziałem. W Tychach. Go można kopnąć w dupę i on spadnie. Jak pamiętam. W CCC robię, to mnie stać. No na pewno na buty. Mikołaj szuka butów jak coś. Ja buty, ja bym chciał Air Maxy te nowe, ale nie za 600 zł i no, żeby tańsze były. A w CCC nie ma Air Maxy. Co to w ogóle robi? Aha, muszę cię skryć. O dupa. Matko bosko. You won't defend yourself. She'll find you everywhere. You go bury yourself. Animacja słaba? Czemu animacja słaba? Za 12 000 nam wynieśli butów, to dasz radę, Niklaus. Serio? To nieźle. Patrzcie teraz. Ej, Złapał się. nie spadła! Uciekaj! Można tak się kryć? Można się nakryć Ty, ale przejście. zębami. Ale Zrobię zdrowe. sobie takie. Ona wstała. Ona wstała. Stara wstała.
Nie no, dobrze, że ją go, nie wiem, to popchnąłem, bo poszło w inną stronę i mogę sobie przejść spokojnie. Co? Kurwa Babilonu? Co? Co on gada? O kurde, jest opolskie. Przecież do na kasę, wiesz, na trzeźwo nie dyrdy. No spokojnie. Niech będzie co. No ja bym suba chciał przede wszystkim, jak chodzi o co. No 5 brakuje. Właśnie, 5? Rzeczywiście. 5 do tego, do giveawaya i 5 do 160. Jak ja bym Tak nie miał, akurat. jak ja bym nie miał, to sam bym dał. A na Ale- 200 robię fikołka. Przypominam. Tam kopie pani diabeł. Dajcie sub. No! Daj suba. O Jezus, a tu się będzie... Świecę zrób patka. Już robiłam. Pulok. Patera. I włazimy po ścianie. I tu, Okej. tu się zaczyna dupić w głowie od tego momentu. Robi się dziwnie. A ty pisze do ciebie chyba. Gdzie piszesz na. Na Twitchu? A, znalazła mnie na Facebooku. Kurde. Toś jest ty, to się ja, to je ja. Nie będę... Betty, ja nie wierzę w te twoje figury. Świeca miała być i co? Przyniosłaś mi jakąś Siema Thompson. gromnicę. Cześć Thompson. Koszmix. Ciężka gra, powiem wam. Jak ktoś jest wrażliwy, to lepiej niech idzie spać. Ja jestem wrażliwy, ale ktoś grać w takie gry musi. Ojej. O kurde, teraz wstaję. Ojeju. Trochę Wally'ego przypomina. Wally'ego? No Wally. Ten robot? No, patrz. Takie tutaj na tym Aha, zdjęciu. no w sumie. O ja. Ale ślicznie. Widać, że papież Polacy, mówię. Taki naród bogobojny, że ten naród taką grę wypuścił. Jeju, ile zdjęć. Nie przyznaję się. Bebzol. To my po dzisiaj. Bebzolowe piekło. Ojoj. Czy fajne te agony? Znaczy, no to tak zależy kto czego oczekuje. No, spełnia swoją rolę na pewno. Kurde. Serio, to jest to? No tak czułem, że nie. Filmik jeszcze.
O nie, bym teraz coś namalował, za co by mnie pewnie zbanowali na Twitchu. O, mało brakło. O, pewnie się domyślacie, o co chodziło. Dobra, bez serduszka. Co? Źle? Siema Gabowska. Czegoś, co kodowi brakuje, tak. Nie siusiaka ty ten. A ja cię Gabowska kojarzę. Hakenkreis. No przecież dobrze maluje, o co chodzi? Może nie to? Jednak, bo tu jest dużo znaków. O, nie jeden na drugiego. No Gabowska, ty chyba siedziałaś u Czołeja, nie? Coś tak mi się kojarzy. Robimy to. Albo źle namalowałem, albo to nie o to chodzi. To nie o to chodzi. Coś łazi za ścianą, mnie to nerwuje. Ja siedziałam, ale kiedy to było? No, to było dość dawno, ale pamiętam. Dość często się odzywałaś. To może być to, a może też nie być to w sumie. Bo oni to paluchem pokazują, tak? Dobra, namaluję wszystko po kolei, w końcu trafię. To nie będzie raczej to. Motylek. Nie. O panie. To jest bliski bana symbol. Siema Robert. Co, że to? A może to? A może to? Byłam Czy to, ma w śpie. czy to ma pasować jakoś wyglądem do tego? No, chyba tak. No to nie pasuje na przykład w ogóle do niczego. Na przykład nie. Pasowało. Yeah. Czy to siostra? Ale fajne. Tak. To jest siostra swojego brata. Ale to nie ja. Moja siostra w tym momencie przebywa w mieście stołecznym Warszawa. Bardzo jej współodczuwam, no ale sama se tam pojechała dobrowolnie. Dobry nick. Cycami o matę. Gdzie wpełznąć, pa. Pszt. To ty masz siostrę. No. Nawet większość, znaczy dużo z was tutaj ją zna. Dlatego piłka z nocnego juwenalia nie poszła. No ale ona tam od dawna była umówiona już z jakąś, znaczy sam z przyjaciółką swoją. Co to spadło? Ja się prezerwatywix? A tak. Darioli nie znać? Kurwa, i teraz tak mi pokazuje tam, no to pójdę tam. Czy Ręce ci biły, czy co to tam wystawało z tych... chyba było słuchać. O, leżę. Macie gumkę? Mamy gumkę. Mamy. No nie, i teraz... No to trzeba uważać. Ja mogę diabła przejąć. Nie, bo mnie to zje! Nie strasz mnie! My soul hunter. Co ty, Patty? Let's Nie świruj. forget about this defeat.
Horror z mechaniką uciekania czy symulator chodzenia udający horror? Zadajesz skomplikowane pytania, kolego. Dobra, nie wypierdaczyło mnie aż tak bardzo daleko. Tak zareagowałeś i jeszcze pokazałeś na te macki, się wystraszyłam. No sorry, no. I taka bojaźliwa, Patty. To ja po burgerkach dzisiaj. Czekaj. Tak siedziałam. Tu my byli. Dobra, tam już nie idę. Szkoda, że tej gry nie ma w VR. O, to bym się zażygał 500 razy. Ja bym zagrała. A tyś grała kiedyś na VR-ze? Tyle co na tym kartonowym twoim. To nie wiesz, to w sumie nie wiesz, czy możesz grać, bo na przykład niektórzy nie mogą ludzie, bo im się robi źle od tego. Co to jest? Dzięki rozkoszy wydobywającej się z jaskiń rozpusty docierałem one aż tutaj. Wabią do siebie jak syreni śpiew, obiecując chwilę zapomnienia w tym przeklętym miejscu. Któż im się oprze? Czy w miejscu, które odziera z jakiejkolwiek nadziei, można jeszcze odnaleźć szczęście? Można? Nie wiesz. Ich piękne, nagie ciała oferują więcej niż można sobie wymarzyć w tym miejscu. Czy warto żyć w wiecznym bólu, gdy można odejść w rozkoszy? Auraja! To jest trudne pytanie. Wielu obcowało z sukubami, kapłankami samej bogini i nie ma wśród nich jednego, który tego nie żałuje. Sukub rozpala w tobie ogień żądzy i wykorzystuje nieuwagę, by okaleczyć ciało. Widywałem ich ofiary ślepe, błąkające się do szaleństwa w pływającym lesie. Rozerwane, pogryzione ciała wypływają was z krwią z jaskiń rozkoszy. Niech ich swąd będzie przestrogą. No, to brzmi dobrze. Idziemy. Gdzie mamy się kierować? Tam. Mamy jeszcze 2 piętra do zejścia do Pana Diabła. W sumie to ja nie wiem, po co ja do niego mam schodzić tam. Ja tylko podpowiadam rozwiązanie na sytuację. Nic to dobrego raczej tam nas nie czeka, tak mi się wydaje. A co to? Nie no, szukam. Czekam na kuksu. Już chcesz? A ty? Za chwilę. No to za chwilę. Za chwilę trzeba skończyć nagrywanie, bo to już 2 godziny prawie idzie. Tu się idzie. Tu się ogólnie idzie. Memories. Zginąłem. Don't worry. I'll free you of them, my king. Roman tylko klacę kuksu. Najlepsza. Ja miałam ochotę na ostre. Będzie jest palić. ostre? No. Oba są, a to też jest ostre. Ogień z dupy ogółem. Chyba z buzi. Nie no, z dupy. No z dupy jest po kebabie. Po kuksu Ostre. ostrym też. Nie. Tak. No tak. U mnie nie. A. No dobra. Grilla dzisiaj miałem i się najebałem jak szpadel. Ej, daj suba! Dobra, jeszcze raz. Zjem ci kolegę. Jak to się mówi, ostry kuksu, ostry seks? Nie. Nie mówi się tak wcale. Pa, idzie. Kurwiszon piekielny. Pozderki maczulow. A, to ten typ, co wszystkich kocha. Jaki spiany. Cholera. Cholera. Kurwa! Ale to tak outlastowo. Nie podoba mi się to. Kocham was. To daj suba. No, bo taka jest sprawa, że akurat 5 brakuje. Możesz też rozdać komuś. Jak to siostra. O. Daj suba. No, Wilent, daj suba. Ty masz chyba Wojtek na imię, nie? Mama, przecież wczoraj był dzień matki. Widz za mnie. Ja chcę. Daj mi 8... 1, nie ma.
No nie opętam, no. A już mi tak dobrze szło. O kurde, co tu się... No o co chodzi całe te? Przecież dobrze opętywam. No opętuj, no. Patty, rozkopimy. Yes. Czy jest na czacie jakaś czarna kobieta niemieckiego pochodzenia? Czarna niemieckiego pochodzenia? Musisz o siebie zadbać, bo staro wyglądasz przy Patty. Ona wygląda jak 18 czy 19, a ty to taki dziadek. No bo to prawda. To Patty to jest taka 18, 19, a ja to już nie bardzo. Sugar daddy. To ty dupi. Patty idzie zaś kurwiszon. Myślałam, że to kurwiszu to tobie. Wojtek, ale niestety z Radomia. Mówiłem, że mam 16. No ale w spoczynku. Co cię tak bawi? Ja teraz... Za dobry humor ma. Patty, serio, jestem twoją babcią. Kasia, ty byś mogła być... A, w sumie. No nie, no i co ja mam teraz zrobić? To nie tak miało wyglądać. No i przybiegnie do mnie, no i kurwa. Ale mi przypominasz czegoś. Postać. Wygląda trochę jak... No i leżę. Ten Ant-Man miał takie czułki. Trochę jak Ant-Man wygląda. Nie wiem. O, jest tu dobrze. No. No. Dobrze. Dobrze. No bo mnie się kończy już dusza. O. Akurat. Musimy przejść przynajmniej dalej jak demo trwało. To jeszcze było w demie. To długie to demo. Znaczy, 2 godziny? jak grałem pierwszy raz, to jakoś szybciej mi szło. A. A czemu? A też na normalnym grałeś? Nie, chyba na łatwym. A nie ma teraz tego. Nie ma strzałki pomagującej. Masz egzemplarz przedpremierowy. No właśnie w niego gram. Już pomacham. Ja to szanuję. Kawał musisz opowiedzieć. To jak będzie ten, na 25. Nie, mówiłem, że jak jeszcze jeden będzie sub, to opowiadasz. No jeszcze nie znalazłam. Nie znasz żadnych kawałów? Tylko czarne. Jakie czarne? Czarny humor. No to mów. I no taki, żeby Ale nie... to już znają wszystko. No opowiedz jakiś. Ale to... No przecież to... Opowiedz z serii Przychodzi baba do lekarza. Nie. Jeszcze pana dostaniesz. Weź jakiś śląski, hej, śmieszny kawał. To czekaj, wygoogluję i pierwszy lepsze wezmę. Śląski śmieszny kawał. No śląski śmiesz. No jak dziękowałem przecież, ty jesteś pijany jak świnia. Kanał, a jak kawał. Śmieszne śląskie kawały.
Kurwa. O kurde, ale długie. A ty idzie zaś. Śnięta opowiadała takiej o babci dziecku, co pije z kałuży. A to jest kurde starsze od węgla. Węgla. I o ty sobie ja śmieszne szoty ja. Wiesz jak go dają na gówno na grubie, nie wiem. Patty, masz? Musi być śmieszny, ale muszę się zaśmiać. Wiesz czemu w Watykanie nie grają w bilard? Ha, dobra. Przyszedł facet do lekarza i mówi: panie doktorze, boli mnie woreczek. Masz nowy? Jakbych miał nowy, to bych nie przychodził. Dobre, Patty, Ale jaja. Co? No zaś idzie. Idę się napić. kurwa mać. Na ten dowcip to kiedy będzie? Już nie być, bo wy no, bo na pewno was rozbawiło, a teraz kurde oszukujecie, że nie. Potargało mi jelita. Aż mi się chrumkło. Nie bardziej rozśmieszyła to reakcję na czacie. Pora umierać. No Patty, nie krzycz, bo ludzie przestaje się robią... Aż mi się ciepło zrobiło. Podejście 10 do wyjścia z tej izby. Babę podupiło. Nie wyjdę stąd nigdy. Chyba jestem zaczęliwy na ten dowcip. Jak Krzysiu? No nie, no czemu zaś ona idzie za mną? Jak się nazywa cmentarz po śląsku, nieboszczyk plac? Kasia, kurzysz. Ej, ale nie przeklinaj, Wit. Mi się przypomniało. Z tym jestem Drago Malfoy i tam coś. Nie. Nie, dobra, nieważne. No coś było z tym. Przeróbka Harry'ego, Pottera i... Kurwa, ja pierdolę. Do Patty nie, bo już demonetyzacja. Albo ty jeszcze nagrywasz. To też cenzura. Godzina 59. Kurde. 35 sekund. Jestem Drago Malfoy, pragnę cię. Śmieszy cię to. Przepraszam. Szukam następnych A kawałów. te kabanosy zostawiłeś tu? A będziesz jeszcze jeść? No. A, to okej. Może ci skroję do kuksu, jak major se chcesz zjeść kuksy z kabanoskiem, nie? I z chlebkiem bożym. Dobra. Podejście do wyjścia z izby numer 5. A przedtem było 10, to ja nie wiem, jak to jest możliwe. Za szybko piję to. Nie pij szybko, bo jest mało. Patty, patrz. Patrzę. Jaki zrzut ekranu? Cio. Patty psznieje kabanosy, Boże. Thanks to her, we are still alive. The goddess of Pollux, mother of Babylon, holy slut of the divine spark, my dear courtesan of the ruler of darkness, and your God. Jeju! Kasia mnie zasłodzi na śmierć. Patty jołaża w piekle, a ty mi sam o psach. Siema Nicel. Pa! Czekaj, bo jest piekła wyłaża. Thanks to her,
No fajnie. No i tu nie mogę na dół, bo mi się zabije. A tu. Patipa, jakie jaja są. Po czym ty łazisz w ogóle? Po, To nie są wiem. jakieś... Ponoć akcja kręci u Krzysia w piwnicy, tak. Też tak słyszałem. Jak spotkasz Testowirona? Przecież Testo żyje chyba. Cześć Łukasz. Siema Łukasz. Ej, i zostało nam jedno piętro do diabła. Czego tu szukasz? Pa. Wow. Fajny. Idę, bo szkalują mnie. Co? Kto szkaluje? Kto szkoluje? To zaraz napizdę Z go. Wojtasem pisała. A sorry, wszystko brzmi jak rozkaz rozstrzelania. Że co po niemiecku? A, dajcie spokój. Ile wy macie lat? 7? I'll build you a lake in this beautiful temple. Pati, teraz jest tender Promise, moment. When I dissolve, Pa, I'll build widziałaś you a zwicę z build. palców. I siedzi baba goła cała. A ja jej worek z głowy. Pszt. O, no, nie będzie z tego miłości raczej. Nie, sychlator nie widziałem. Nie łapię. Mhm. Zbadałem obraz. Oporno. Ale jak sprzedałaś. Czekajcie, bo tu coś czuję, że jeszcze będzie ciekawego. Tu się coś błyszczy. Nie śpi, Nie śpię. bo cię obrobią. Nabieram motywacji, żeby iść do spowiedzi. Ojcze, grałem w taką grę Agony, zna ojciec? Pogadaj z tą laską na palcach. Kto by z laską gadał? Nie oglądaliście Uwodzeni w Dzień TV? Tam było, żeby z laskami nie gadać za bardzo, tylko żeby od razu łapać za cycka i w ogóle. Schodząc w głąb piwnicy dostrzegłem kilka szaleńców, którzy pili własną urynę. To chyba faktycznie od Krzysia jest piwnica. Jareczek tam urzęduje. Aha. Ale wróciła moja ścieżka. Full smile widzę na twarzy partnerki. Jareczek, przymiotnik zasrany. O, Ja w sumie oglądałam Forrest Gumpa. co? Forrest Gump oglądałeś? No, a ty nie? Oglądałam. Oglądałabym jeszcze. Dej mnie to. Nie oglądałam mój przyjaciel Chico. Nie wiem co to. O piesku. Podobno bardzo smutne. To się pali? Nie. Elo Miciu. Dobranoc. Papa Kasia. Czym się? Nie wiem, to chyba to było jeszcze w demie? Pamięta ktoś? Hachiko. Hachiko. Coś, kurde, palę się. Sam się podpaliłem. Fabric is no
Coś do mnie gada. Czy daleko jestem w grze? No właśnie nie szczególnie. Jeszcze nie przeszedłem za demo. To się nie pali. Czy już jak będziesz poza demo, to kończysz nagrywanie, Tak. czy? Tylko chcę dojść do tego przynajmniej diabła. Ale to razi w oczy, bo podjaśniłeś, nie? Czy się to tak nie raziło? Ale wcześniej nie było nic w ogóle widać. No. Dawaj wora z głowy. Co się dzieje? Nie wiem. Tam są tylko sukuby. Tam są... Tu siedzi twój człowiek. Co się dzieje? Czemu mi się robi źle? Gdzie mam w ogóle iść? Tam. Zwłaszcza A po możesz prawą duszę wydać. możesz to? Właśnie. Właśnie. Mam jedną duszę. A to zaś nie mam ten. Zaś mi się to cofło. To co? No jak umierasz, te ulepszenie. No właśnie. Głośność dźwięków. To jest ważne. to możesz podpalić, nie? Jak się No. tak świeci. I tam dalej też. Tylko, że ja mam iść niby tam, no a tu nie wiem, boję się tak łazić samopas. No ale tu może coś do zebrania jest, czy coś? No pa, co się, kurde, Podpaliłeś się. ale od czego? Ja daleko od tego stałem. Nie wiem. Dziwne. Co to jest? Śmieszne. Jakaś znajdźka. Jak to mięso normalnie z gryla. No i ja bym takiego mięsa nie chciała jeść. Niezbyt. Fajna ta komnata tajemnic, no. Eleganckość. Mikołaj komnaty tajemnic. Czara ognia. Czy na komand są jakieś pomysły? Co? Kółeczka. O nie, wywaliłem. I zaraz przybiegnie jakaś. Może nie. Znowu zęby. Łe! A on... A, to był loading. To jest traumatyk. Kurwa. I wypaplałam. Ale było dużo wcześniej tych. Całych tych. No ho. Kuźwa. Jak dla mnie gra ciekawie wygląda. Nie patrzyłam jak ktoś gra, bo chcę sama to przejść. Jak będę miała playa. Ząbki Boże. Ogółem wspaniałe.
Cześć, Asap. A nie... Ty już przyjdziesz tu? Muszę wrócić? Co? Postacie z tej gry wyglądają jak skiny postaci z Battlefield 5. No bez przesady, kurde. Łazi tam coś. No nie wiem. Co poszła? Dobra, idę tak jak mi mówią. W ścianę. No ale to bez sensu, ja stamtąd przyszedłem. No ale dobra. Fuj. Czy da się strzelać? Nie. To się kryjesz, tak jak w Outlaście. W sumie. No i można rzucić pochodnią, to już więcej jak w Outlaście. No tak. Tu może coś? Cena gry trochę z dupy, ale warto do ogrania. Ciekawa fabuła, nie najgorsze spostrzeżenie. A, Ale w to jakiej o grze? Detroit. A. Jeszcze oddycha. Siema Zonder. No i co mi to dało? Nie! Nie, kurde. Poparzyłem się. No nie! No kur... Jak dziecko. Nie baw się ogniem. Zginąłem! Mama mówiła. Ja ma... Nie, ja teraz jestem na innym lewerze niż wszyscy do opętania. Serio, kurwa. Nie mogę tam przejść. Za groby. To wszyscy burgerki wszystkie. Dobra, niech już się wychuśta. Będzie sikał w nocy. Zawsze sikam w nocy. Pampersy kupiliśmy. Majtki chłodne Tenapans ogółem. Level typu zdechły człowiek. I co, zabrałeś mamę na burgera? Tak, zabrałem. Za grubo masz to. Burgerkową. No umrzyj już! Znaczy dusza, strać się. Epileptic attack. No, nareszcie. Maybe they were right. Musimy dojść do końca musimy dojść do diabła. Mówię wam. Czym się pan Monte? Musimy ogółem dojść do diabła, całego tego Bożego. Znaczy, diabła to nie Bożego. Bajo pan Monte. No i tu nie ma powiedziane, gdzie ja mam się udać. Trzeba było Mikołaja nie tuczyć? A ja go nie tuczę. No i od czego mu się te obrażenia niby robią? Nie, tam żeśmy byli i tam nic nie ma. Jak myśmy tu przyszli w ogóle? Nie wiem. No aktywuj punkty kontrolne. No i coś mnie tu boli. To ja się nie spaliłem wtedy, tylko coś mi się robi tam. Ja był Boży możliwable, tylko u Konona. No tak. Jobą.
Daj mnie to. Tu musi być, coś tu nie, tu jest typek przebity. No. No co jest? Kto mu kabanosy? A może Co? nie wciskałam mu kabanosu? Wydaje wam się, może to ci goście, co są pod podłogą. Albo te muchy? Nie wiem. A może w świeczki wchodzisz i po prostu się parzysz. Za 6 godzin pielgrzymka męska do piekła? Ja se pójdę w tygodniu. Zrobię sobie prywatną pielgrzymkę. Co ja mam tutaj zrobić? Ja nie wiem, co ja mam tutaj zrobić. A co ci to pokazuje? Nic mi właśnie nie pokazuje. Tyle, aktywuj punkty kontrolne. A jak to przyszłeś? Ty też cię pamiętasz? No nie wiem właśnie. Aha, chyba z góry gdzieś spadłem czy coś. Dobra, jest... No! A w temie nie pamiętasz? Co zrobiłeś? Siema, Mustafa Ahmed. Cześć. Masz to te muchy faktycznie. Siema, Lanis Margalis. Dobra, jest jeszcze jedna opcja. Że mam iść tam w prawo, skąd ten diabeł przyłazi. No, tu mnie boli to. Piekielne szczęki mnie ściskają. Mam nadzieję, nie będzie mi się śniło dzisiaj to. To walnę tam. Czy diabeł się ogółem skusi? Jobą. Idzie. O co chodzi w tej grze? Chodzisz po piekle. I do czerwonej bogini możesz dotrzeć, tak? Bre. No nie. Cześć Marot. Siema, Marot. Kurwa. Czy grałem w Portala? Tak, w oba. Co się cieszysz? Nie cieszę się. Nie? Przygotowuję To co się się na coś. smucisz? Can I tell you some bashful Dobra, dobrze secret? poszedłem. I Coś tam love to sakra watch państwo. how you were crossing the line with them Dobra, and nie ma open czasu the na gates, czytanie pulling graffiti. out still beating hearts from their guts. Would you recall this feeling to me? Nie mam czasu. Don't na make czytanki. your goddess to ask Aha, you. to jest... Wejdź Przecież to tam. mnie tam... Myślałem, że mnie to wiadomo co zrobi. Nie, nie włażę. Aha. Teraz otwórz. O. Serio? Mam tam pójść? Jakoś tak pokazało, nie? Czekaj, bo już teraz nie mogę klikać. No. To jest obok mnie siedzi mordory AA. A. No ale przecież tu zdechnę na pewno. Wow. W sumie to nie zdechłem. Ale też do niczego nie doszedłem. Cześć Tito. Aha, to trzeba... No serio, że do każdego ma być czaszka? Raz, 2, 3. 4, To ja nie mam tyle. Dziadu. Offer what you Daj swoją possess. czaszkę. In exchange, she'll give you every... To już się nie zamienimy w niego na pewno. Brawo. Tu trzeba tyle czaszek znaleźć. Chyba was
pojebało Nie, bo to. mordora podłoga. Mało straszne te agony. Znaczy, straszne to one nie jest, one jest bardziej takie Nie bij, wysłuchaj. Mnie też tak wie, jak coś mówię. płonącą kością. Zaraz, może one tu będą wszystkie te czaszki. W tych babach. Czacha dymi. No. To nie tak? Nie. Patty, nie mów takich rzeczy, bo zaraz go będą ścigać po Katowicach. A może ja lubię? Jak mnie ścigają. Nie, jak mnie bijasz. A. Okej. Siema Klarawa. Dobra, powiem wam tak. Znowu nie wiem. Jezus, Patty, chcesz, żebym się zawinął? Idź. Idź. A. Z Patty, pająkiem mi się ale skojarzył. to nie był pająk. No mi się skojarzył, bo tak chodził. O, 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 o. Idzie. Patty nie świruj pawiana. To nie pająk. Ale tak łazi. Mi się to kojarzy właśnie z takim... Sparaliżowało mnie. Patty, kurwa, ja nie wiem, gdzie są czaszki w babach. No tu świeci się jakaś baba. No ale... Dobranoc, Wojtas. Ale ja nie wiem, czy to ma jakiś sens, gdzie ja te czaszki oddaję. Nie chcę przestać, to jest obrzydliwe. Aha. Oks. Nie ma baby! Nie, czy nie ma czaszki? Baba jest. Nie, to przestanie chłonić. Czekaj, jeszcze trochę. Idzie tu, a Patty odwraca go. Jest. Dawaj to kutangensie. Raz, dwa, trzy, prawie wszystkie. Coś się dzieje. Ty przestań mnie stresować. Jest. Kurwa. Dawaj czaszkie. Kurde. Kurde. Oho. Nie ma już Patty pająka. Ale ja też nie mogę... Aha. Tyś zbladła aż cała. Patty, tyś tak nie przeżywaj. Nie, bo mi się kiedyś śniło coś podobnego. Bo się wychuśtasz. Patrz, typ tu pracuje.
angels. The book speaks of angels. One is in the chamber, not far. I'll find it. I'll get out of here. Angels. That slut can't be the only way out. Can't be. Their touch. One touch and you reach ecstasy. That bitch hid them. She tortures our souls with each move. Damned whore. If you don't want to help me, then get lost. Now. I've nothing to say to you. Znaczy no get lost w zasadzie nie znaczy wypierdalać. Czym się Pewex? Teraz nie wiem czy ja mogę, nie wiem czy tu był checkpoint gdzieś. No obstawiam, że był, ale... O, dobra, doszliśmy chyba do diabła. Mi się kiedyś śniło, że poszedłem sobie do kumpla, a potem żeśmy sobie normalnie kupili po paczce słonecznika i żeśmy sobie dłubali normalnie, potem miałem egzamin z matmy. Mi się śniło, że mnie zombie goniło i uciekałam tak 5 km do jakiejś fabryki się ukryć. Nawet 10 to było. Coś tam diabło? Nie wiem. No tak jakby. To było w Lemie? Nie pamiętam. Nie mam pojęcia co ten Italo pisze. Makaroni. Bambini. Miałam tak lanis. Siema, hello, my name's Yesterday. Hello. Ja pierdaczę. Dobra, ja tu kończę nagrywanie na YouTube'a. Ile tego wyszło? 2,5 godziny. No to kto dotarł szczęśliwie do końca, to wiadomo, sub, dzwoneczek, łapka w górę i można dać znać, czy chcecie dalszą część tej gry, bo ja nie wiem, czy ja wytrzymię. Ciekawe, jaki w ogóle jest postęp w tej grze, ciężko powiedzieć. W każdym razie dziękujemy za uwagę i pa pa.